Tere kõik suure ja väikese televiisori kaeja. Ma olen tädi Rutt. Kell on katse minuti pärast 3 ja saatekava jakkus. Ja jakkus loosi näüteringi tükkiga Meri ja Orav mahlases kastmes. Kivirähe Andrusse järgi om time kokku säätnud Liivaoja Meelis. Peidukene saate sisust. Otot. Ei olegi sisust midagi ütelda. Merd ja oravad tiemimi kõik. Kuistatu mahlatse soostise en tsuklase, tuud kaega juba esi. Näitering Meri ja Orav mahlatse soosti see. Hallo Ivan, Lennart siin. Kas sa saad mulle appi tulla? Jaa, nüüd kohe. Ah, enne õhtut ei saa. No hea küll. Mati, oled sa kuultel? Vaat mul selline väike asi, et kirjutuslaud oleks vaja pöönikule vedada. Me Hellega proovisime. No mitte kuidagi ei jaksa. Ega üksi ei saa sina ka. Ma võta Andrus kaasa või Jaak või kesusel, et need poisid on. Ja mit me kesiteete selle asja ära nagu lupsti? Ja ootan. Aitäh! Thank you.
meie abi. Tervist, härra president. Tervist, tervist. Helistasite mingi murekene. Jah, näed. See sama kirjutuslaud siin. Nii? See oleks vaja sinna üles öönikule vedada. Öönikule? Jah. No hea, meil siin viimsis trennide jäämalt ja sest Andrus oli ja mä eelmalt nägin tead, et Erki ka jookseb seal kivade vahel ja mõtlesime, et mõtlen kampad, et kui teeme ära. Erki on valmistu praegu kolmik hüppeks. Ja ühesõnaga see sama laud sinna. Aga olge nii hea, minge tee juba ees. Ja üleval näidate kuulma selle ajakorra. Nii poisid, otada, andu seda suksad siia. Ei, ära jäta. Vaata see kutsikas. See kutsikas võib mäda ära meelida. Pärast sul on ainult kunniks aegu järgi. Ma võtan istu. Oh, no nii. Kõik haarame nüüd lauasuda, ma võtan selle. Aga võtab, teeme nüüd, võtta see on see. See on nüüd see põhja saks laske puhastatud erikuna. Et ma panen natuke selle punkti juurde katsu lauda. Nii haarata, aga see plaat on purus tõmba. Nii, kus ma panen natuke juurde veel. Ja läksime paaris lugetega. Lähme. Nii, lähme üles. Öödin kule. Reppu on pitas, ma hoian. Ma hoian seda statiivi kõrgel. Nii, lähme. Pöörd, et ei juurde välja. Nii, kus see härra president meil on? Tulge siia. No nii, oota kitsad trepitjad. Härra president, näidake, kuhu paneme? Natukene siia poole. Siia poole. Ei, palju sai. Toome natuke tagasi. Nii. Ja paneme nüüd. Jah. No paneme maa. Jah, väga hea. No nii, meie töö on tehtud, kui on muresid. Andke teada alati meie presidendi teenistuses. Oleme telefoni kõne kaugusel. Nii, kõik ilusad teile. Ja poisid, lähme randa taas jooksma. Nii, oot, Andrus, suusad, kus on suusad? Suusad. Andrusel on juba rand tähtsalt. Aga aitäh, tublid poisid, hoidke kõva. Teeme nii. Küll, et noored on ikka tugevad. Ei tea, mida see alaverele küll sisse söödab, et neil nii palju jõudu on. Lennart! Lennart, kus sa peitad, Lennart? Jah, tule siia, üles poole. Kus kuramuse kohta sa kopinud oled? Tiblad eestiga midaks keldrisse mitte pöödi. Tule nüüd edasi. Mis sa must tahtsid? Kutsusid mind? Mina? Sina kutsusid, jah. Oot, kas kutsusid? Jah, kutsusid. Võibolla küll. Jah, või. Aga tead, Ivan, nüüd ei ole seda abi enam tarviski, näed. Ei ole. Laud on siia toodud. Käisid mul spordipoisid siin nool ja verapalu. Jah, laud on kohal. Jah. Aga muidu, Ivan. Mis asja? Kui sa juba tulid? Jah, tulin, jah. Äkki aitad selle laua mul ikka alla tagasi viia. Ma vaatan, siin on pimeda võitu. No, kuidas moodi ma siin loen ja kirjutan? Ei, no, selles suhtes on sul nüüd õigus küll, jah, et pimeda võitu on siin küll, jah. On ja pimeda võitu, jah. Aga ma helistan igaks juks Arnoldile. Las tuleb ka talgutele. Arnoldile? No mis imeloos Arnold sul on? Arnold ees ja Arnold taga, mis ilma Arnoldit üldse enam ei saa. Ära nüüd palun sega. Ära sega. Arnold. Hallo? Tere, Arnold. Tule mulle appi laua vedamise talgutele. Ei, mina olen Ingrid. Mis? Ah, sina oled Ingrid. Aga anna siis palun Arnoldile. Aga kes sina selline üldse oled? No, Lennart olen.
Sa hakkad jälle viina joomist organiseerima. No kulla laps, no ütle, millal mina enne viina võtmist olen organiseerinud. Sa ju muud ei tee. Paras pätt niisugune. Lennart, kuule, ütle, kas Arnoldil on ka see no see telefonis nimesi näitab. See. Ja. Ei, no muidugi on. Vaata, õuest ei taha sellega eriti rääkida. Ja. Sa kujutad ette, tuleb pätt, rahmat käest. Ja vaat, siis oledki ilma. Ja. Enne selles suhtes on tal õigus küll. Ja ega õues ei ole mõtet. Ja. Muidu, Arnold oli omal ajal ikka väga kiire poistjad. Ma mäletan, kooli ajal kui jooksis siuh siia ja siuh sinna ja meie vaatasime kaugelt, et jänes on, aga ei olnud jänes, meie Arnold oli ja jooksis. Ja kui ta hüppama veel hakkas, oi ta hüppas kõrgele ja kaugele ja peale kooli koju läks, hüppas üle pinkide, üle pargilaudade ja igal poolt muud kui hüppas ja. No, eks ta selle hüppamisega vaata selle Ingridi südame ka ära võitis ja. Aga mis see nüüd oli siis? Ingrid oli nagu armukade või midagi või? No tundus jah nagu niimoodi. Jah. Aga kuule, proovime selle lauaga ikka ise hakkama. Jah, proovime. Oma jõudu. Jah, proovime. Nii, oota, kuidas me... Nii, jah, niimoodi, jah. Oota, ma panen selle kolmanti ala siia. Nii, loeme ka vähe. Sa tahad sinna poole viia? Jah, sealt. Treppist alla. No siis on midagi valesti siin. Aga mis valesti? See teistpidi peaks olema ju. Aha, teistpidi. Teistpidi. Ei no aga midagi on ikka ju valesti veel. Milles? Ei no teistpidi peaksime ju olema. No kuidas teistpidi? No teistpidi, jumal küll, distant aru sa ei saa. Taevane arv, ma ütlen. No teistpidi peaksime olema ju. Nüüd issad juba keera taga tuled minu poole ja siis lähme. Oot, mis taga tuled? Mis taga tuled? 180 graadi, palun, noh. Aha, jah, see. Ja, oot nii. No, üks, kaks ja üksinda. Ei liigu. Ei see sinder liigu. Ei see sinder. Kallis, sul on külaline. Tervist. Tervist, presidenti proua. Tervist. Helle Kallis, palun, kas sa saaksid meid kahekesi jätta? Jaa. Meil on tähtsad meeste asjad poole. Jätan pärast poole. Ma tahtsin küsida, et kas sul on aega pärast poole turu peal käia. Kallis, mis ma sinna ära olen kaotanud? Mul on hapukapsaid vaja. Kallis, sa ju tead, et ega mina ei saa hapukapsaid süüa. No sa kujutad ette, ma pean kõnet. Teen kandva pausi. Ja siis tuleb kõhutuul. Ja nende appu kapsastega nendega ei maksa jantida, tead. Nendega nalja ei ole. Ja nende ei. Vaata, mäletan, 34. aastal oli see ja päts pidas kõnet ja oli ka enne appu kapsaid söönud. Ja pani siukse kerak, et Laidoneril olid kaks nädalat kõrvad lukus pärast. Ja ei, nende appu kapsastega ei maksa mängida. Ei, see ei ole üks õige asja. Ei maksa. Ei maksa, jah. Aga kuule, Ivan. Mis asja? Tead, me ei saa seda lauta ikka sinna alla viia. Ei saa, jah. Vaata, mul on seal see kutsikas, kes mulle kingiti. See sööb ju laual jalad alt. Sulle kingiti kutsikas? Jaa. Ei, see loomade kinkimine, see ei ole ikka õige asi ja seda ei tohi teha. Sealt ei tule üks hea nahka. Ei, see ei ole. Vaata, mäletad, omal ajal Tuglas tõi Aafrikast Kari Ahve. Noh, jah. Ja kinkis Pätsile, vaata. Vaata, mis sigadu sinna seal Toompeal korraldasid. Ja Päts muidugi kaitses küll veel, et jätki ikka rahusse ja minu ahvid. Ja ei, see loomade kinkimine, see ei kõlba ikka muidugi. Ei, jah, ma mäletan küll seda lugu. Räägiti, et pärast viidi need ahvid veel Tuglasel tagasi. Jah. Et nad olla veel elone külge lööma hakanud. Tead, seda elot ma tunnen ka. Ega tema südametunnistus ka päris puhas ei ole, tead. Ei maksa kõiges ka nüüd ahve süüdistama hakata, tead. Ega jah. Ei saa, jah. Aga kuule. Mis asja? Katsume ikka alla selle laua viia. Tühjasest kutsikest. Ma panen ta sitama ja kinni. Jah. Katsume ja alla viia, jah. Kuidas me olime siis? Võta, mine sinna poole, jah. Nii, jah.
Oota, ma panen selle kolmanda jala omale ka siia. Oi, siin ei saa. No, üks, kaks ja... No ei liigu ja... Usu, keegi on siin sulle vingerpussi mänginud ja see on siia põrande külge kinni kruvitud, tead. No mis sa räägid, ei saa olla, kes see kruvis? No kes see kruvis? No kes, kus mina tean, kes sul siin käivad, ega ma sul mingi lapsehoidja ei ole. Ei, mina siin kogu aeg siin. Kuule, sul kirvest on või? Ei, mis keel? Kuule, sul on see tiblade leiutis siin. Ma tõmban selle käima. Lõikan siia põrande, siis see augu kukub räipe ise alla. Ei, oota, aga kuule, mul jääb siis ju lakke auk. Ei, no oota, mis moodi ta lakke jääb, kui ma põranda sisse lõikan? Kui ma elutoas istun, on auk ju laes. Kuule, mis sa täitsa lollakas oled? Kui ma lõikan põranda sisse augu, kuidas see sul lakke saab, issad jumal? Ise ole sa lollakas. Ei ole enam sinu. Sais enam mitte millestki. Ei saa aru ja ei saa ja no ma ei lüü. Ivan, kuule. Mis asja? Teritame veidi mõistust. Ma otsin ühe imepisikese. Ei, tead, ei hakka siin midagi, mingit viinavõtmist ei hakka siin organiseerima enne kui ja töö on tehtud. Ega seda viinavõtmist seda ei tohi niimoodi, uisa väisa ei tohi hakata ja ega mina teda ei taha kaitsed. No vaata, ega mina ka ei taha, aga talgute ajal on lihtsalt niimoodi kombeks. Aha. Ei, no kui kombeks on, siis kombeid tuleb ikka austada ja kombed on ikka vanemad kui meie ja... Nii. Ja. Ja arsti rohuks. Arsti rohuks, imepisikese. Imepisikese või kaks. Muti vorst. Mis sa ütlesid? Muti vorst? Muti vorst, väga hea. On küll hea, jah? Jah, väga hea. Jäi. Ma mõtlesin, et meestele kuulub väike kehakinnitus ka ära. No muidugi, kallis, kus sa varem olid? Sellest olekski pidanud alustama. Presidendi proua. Ma mutivorst. Aitäh. Väga hea, väga hea. Mutivorst. Mutivorst, jah. Väga hea. Näed, Ivan, nüüd on meil korraliku sakuski ka. Korralikult. Oota! Mul on ju suppi. Ma lähen ise toon. Muidu tuleb Helle meid jälle sega. Ja mine too suppi ja mine too suppi. Ja. Näed sa? Ma hakkasin ka. Natukene uurimistööid tegema ja tahtsin et teada, et kuidas see tiblandus ikka käib, et kas selleks tuleb sündida või tiblaks kasvataksed. Kasvatasid omale selle esitibla abem ette ja et kas hakkab see kommunismus pähe või hakka. Ei, ta tule niisama. Ikka peab sündima tiblaks, et ei, tiblaks kasvada ei saa. No ei tea, kus ta suppiga jääb, siis keedma hakkas seda veel. Meenitsid juures, keedab suppi, kurat. Näed? Ja. Ise keetsin. Ise keetsin, no seda ma arvasin kohe. Suppi keetmise õppisin määra meenetsin. Ja, seda ma tean. Seal pakuti karu matuste ajal alati suppi karu pealuusest. Ja. Vaata, Ivan, minul sulle pealuud pakkuda ei ole. Eh, sobib kaus ka. Ja, sobib muidugi, sobib kaus, ja, sobib. Aitab ära mulle rohkem pane. Mis asja? Nii.
No, arsti rohuks. Arsti rohuks. Natukene arsti rohuks ja palju mitte midagi. No, kui sa juba, kui sa juba. Mis sa jända, Tiivan? Mis asja? Mina ei jända mitte midagi. Ei, nüüd on lõpp, nüüd on lõpp. Aitab küll, ei mingit viina võtmist enne kui töö on tehtud. Enne kui laud all ei mitte üks tilkena. Tiivan, summa ei olene ju liidetavate järjekorrast. Jah. Tõssime pitsi, siis tõstame lauda. Ja siis võime jälle pitsi tõsta. Ja summa summarum saab meil ju kõik tehtud. Ei, no selles suhtes on õigus küll, jah. Tark mees näed, teab, mida räägib kord. Oi, arsti rohuks. Arsti rohuks. Ei, nüüd aitab. Nüüd. Võtame küll, võtame selle laua ette, täiesti tõsiselt kohe. Võtame ette. Võtame, ma panen, mis mood me... Nii, oot, mis mood me siin saab nüüd? Oh, kuule, sul on see nöör seal. Võta see nöör seal seina pealt, võta tosi. Nii. Ivan, ja. Kas sa tead, mis asi on üks köis ja 10 tilli? Ei tea, no sina oled tark mees. Ei, vaata, see on köie vetu. Aha, mis asi on üks till ja 10 köit? No ei tea. Avata, see on lange varjul. Ja näed, kui tark mees või tark mees. Nii, nüüd paneme selle ümber laua ja siis tõmbame. Aga kus sa nüüd tuled tagasi? No, paneme ümber laua, issa jumal, räägi, kui lapsed kurat kogu aeg. Nii, paneme ümber laua. Ja siis tead, tõmbame te sinna trepi juurde. Sääb läheb raiskise alla. Ja. Paneme ümber laua. Kus sa lähed? No, ma lähed ümber laua ju. Kurat, KGB oled ju käid tagasi kogu aeg. Mine sina sealt, ma lähen siit. Oota, mis? Aha. Hoia otsast kinni ja mine sealt. Kurat, kuidas see kõigis nüüd sul? Jumal küll. Nii. Ja nüüd... Kolme pead tõmbame. Jah, tõmbame. Üks, kaks ja kolm! Totsa kurja, oi oma! See on seinjalus nagu Vene valitsus! Kas sa saad? Ivan, anna andeks, ega ma siis nimelt. Kas sa tõesti arvad, et ma olen mingisugune pederast? No mina ei tea, mis kast sa oled. Jumal! Ei, nüüd on lõpp. Selle lauaga meie hakkama ei saad, et kutsu oma spordipoisid ja need, kes sul olid, siin lastab tarivad. Ise tõivad, ise kruvisid ta kinni. Aga see nool ja verra palus. Ja kutsu see palu, mis ta oli sul. Jumal küll. Nad ei taha sugugi vastu võtta. On vist treemis või kuskil. No muidugi, see aeg, kui jumal inimestel mõistust jagas, siis olid ju sportlased treeningul. Ja. Oota, ma vaatan äkki. See on Mati kätte. Võta, vaata ja. Ma ei tea, see alaver ka ei taha vastu võtta, segab vist topingut või midagi. No raiske see Arnold ka ei tule, kui teda vaja on. No ma ei saa aru. No muidugi jookseb siin. Muidugi Arnold ei tule. No Ingrid ütleb, et... Ingrid ei lase teda. Ingrid ütleb, et siin tulevad viina võtmine. No ütle, Ivan,
millal mina enne viina võtmist olen organiseerinud. Ei ole ja ei ole ja ei sina küll ei ole midagi sellist teinud. Võtame. No võtame, see on sinu oma selle loomasid ja võtame ja. Peaksid käis kukkia. Ma mõtlesin teistele. Mis ta ehmatab? Me Ivaniga või on melepäed niimoodi infarkti saad? Ma mõtlen, et meestele kulub väike naps karad tähtsate tegemist ja vanu. No muidugi kallis, kus sa parem olid, sellest oleski pidati pihta hakkama. Jaja, no näed, kut see on õige asi kohe siia. Jaja. Näed, Ivan, kui aru sai on naine mul. Ja on. Mitte nagu Ingrid. Ei, sellest. Ja sellas Arnades sugugi viina võtta. Sellest ei ole mõtet üldse rääkida. Jaa. No arsti rohkus. Arsti rohkus. Ja natuke neid. Tead, Lennart, mis ma mõtlesin? Ei tea. Ei tea, jah. Aga tõsia sellest lauast ikka, mis sa sinna alla tassitast, ah? Mis? Võtad, et sul ma legin, siin oli. Näe. Voh. Selle tattina paned siia laua peale põlema. Noh, saad istuda siin ja lugeda ja kirjutada ja mis siin lauast tassida. Jaa, no tõepoolest. No jah. See on ju väga hea mõte. No mis mul siin viga on? Tulen siia, panen ukse lukku, kellele ei ütlegi, et siin olen. Jaa. Loen ja kirjutan. No jah. Ja mitte keegi ei saa mind segama tulla. Ja kutsikas, tema käineri lauta ära. No loomulikult, no. Taevanar, no kuulake vanemad inimesi, no ei ole vaja hakata kohe tõmblema. Laud alla, laud ülesse, vii siia, tõmba sinna. Vasta olla siin ja kuulake vanemad inimesi. Aga väga hea mõte. On, jah. Jaa! Tervi, ega ikkipe Arnoldit siin ei ole. Ei, Arnoldit ei ole. Huvitav, aga kodus pole ka nii kaua aega olnud, mõtlesin, et teie juhtus. Ei ole meie juhtus. Jookseb kusti. Aga mis sa nüüd, Jora, tead, lõpetame palun selle jandi nüüd ükskord viisakate ära. Ja lõpetame ära, aitame. Ja nii kähkud käisid. Kolm, kaks, üks. Kõige me kibaraga riigi käinud.